Ikindi Abarundi bakorera hamwe ye ibikorwa bijanye n'iterambere ye mwe nivyo byabaranga. Ntibari bazi kwikorera amaboko, ntibari bazi kurya batabiza akuya akuya. Oya oya, mbega ubuho bimeze gute yemwe? Mbega ubuho bimeze gute ye? Ibikorwa by'iterambere rirama, mbega ubuho bimeze gute ye? Waruka, ico ndabasaba, 2040 nigwanye, twebwe tuzoba turi abazehe. Ni mwebwe rero tugiye kwishimikiza. Mumenye yuko turiko tubategura ngo mukure ikirenge hasi, mutambuke mushika kandi mutangura imigambi y'iterambere, kugira ngo igihe tuzoba dushaje tuze namwe tubishimikize. Uburundi dushaka yuko muri 2040 ye izoba ari igihugu. Abo n'abanywanyi b'ishirahamwe, akaba kandi ari n'umuryango w'abasatirizi b'akarere basanzwe bafasha mu vyo umutekano no gushigikira iterambere ry'igihugu, bazindutse kuri uyu wa gatandatu igenekerezo rya 10 nzero umwaka w'2026 bifadikanya n'abenegihugu bo muri komine Ntahangwa, intara ya Bujumbura, mu bikorwa rusangi bijanye no gusibura imiserege itwara amazi akarengana vyoroshe. Ibikorwa vyabereye ku mahwane y'amabarabara ahazwi ku izina rya Rond-Point ya Gare du Nord, hafi y'ibitaro vyitiriwe Umwami Karede mu Kamenge. Mw'ijambo ry'ikaze ry'umukuru wa zone Kamenge, Pascal Paul Ndayishimiye, yashimiye uwo muryango w'abasatirizi b'akarere ku bikorwa vyiza vyo gufasha basanzwe bakora no ku kuntu biyumviriye bakaza gufasha ibikorwa vy'isuku. Yabandanije ahimiriza abanyagisagara kubandanya kugumana umutima wo gusukura igisagara. Elias Nzambimana aserukira imbere y'amategeko umuryango w'abasatirizi b'akarere akaba yaciye ashimira umukuru wa zone hamwe n'abasatirizi b'akarere. Murakoze, nyakubahwa chef de zone Kamenge. Nivyo, mwaraduteye akamo yuko uyu munsi uza mu bikorwa rusangi. Natwe nk'umuryango w'abasatirizi turavuga yuko tuba turi kumwe namwe muri bikorwa rusange. Rero mu by'ukuri ahantu n'ahantu heza, ni ahantu hahuza imice myinshi nk'uko mubivuze. Muhakoze neza, mukahatera amashurwe, coba ikibanza ciza abantu bakaza kuhifotoreza, mbere kikinjiriza zone yacu ya Kamenge. Naho hegereye henshi muvuga ko hokitirwa benshi, mugari mwe mwahakoze, twomenya yuko hegukira zone Kamenge. Muri make rero, nta majambo menshi mvuze twovuga. Ndashimiye umuryango w'abasatirizi b'akarere bobo bashoboye kumva kino gikorwa ciza co kuza kwifatana n'abenegihugu bo muri zone Kamenge mu bikorwa rusange. Ndabashimire vy'imvamutima, nyakubahwa chef de zone. N'ikindi gihe muzoba mufise ibikorwa rusange ngaha cyangwa ahandi, muzotwikoreko, natwe tuzobanguka. Abasatirizi b'akarere bakaba bafise icivugo ngo iterabwoba ntirizoduca intege mu kuronderera ineza umwenegihugu. Nyuma y'ibikorwa, abasatirizi b'akarere bakaba baciye baja mu mwiherero kuri bare Umusoso mu ntumbero yo gutegura urugendo bimirije mu ntara ya Buhumuza kw'igenekerezo rya 17 nzero umwaka w'2026.